Kiambo tekeno kwa ino unto non kangu wa kongo diantotela muno mwaneno muno andekeno muno antekoloeno mbokelelo munazi na diamadi ya masamba manga sengene na imono kikulondo ayeze tumbulila munandinga ya kikongo kyako kiangani kyako mbuta kina mvudi mbuta awe kaka ngaluna mavimpi umono kikilo kwa ngina mavimpi muna lendo kiamfu munzambi ingeta manga sengene na wizidi yaka pasivo twavovela kaka mundingeto ya kikongo twavotu muna endingeto ye kinkulukiete lusanzu kanchi ntete to antika luzae diovo mono yikimpovi mono itango onkoki kadi ntango kwa kukewankakako Biro de Tidi Lukengezi. Biro de Tidi Lukengezi. Nani kaza edi Biro de Tidi Lukengezi ko munzila mono madi ya masamba manga sengene na muki mvuka kiandinga zetu. Biro de Tidi Lukengezi ya ubaba kamene kuna ovo kunanti ya Congo RDC kuna zunga kia Congo dia kati kuna vata dia kimpese. Biro de Tidi Lukengezi nkibe vanganga. Mayingi kutubevanganga nge baka kake nomba wabokela wayuvula papa nkidi akaluvanganga kanti to mambo bevanganga mankaka imao mama madi ya masamba manga sengene na waseke vova vosumbide fulu kyako vo kumfuta nsumbidi unu mfuta kanti ombazike kukala dia kamfutako mono kutokuna kuna ntumbidi kapazibwidi etinzila ko bokela Biro de Tidi Lukengezi ya ubenaki kilo yesengwa yelle kwa bezibu dilange nzila mpasivo wa kala yenzila ya kotela yo vaikila osumbidi efulu kya kuwa ngindu nazao ngindu mono nginazao ezi mpasivo ya tungise fulu kya mekyo kya kala vonzo leka kya kala vonzo ya mvundilu ovo hoteli nzo ya mvundilu ovo hoteli ovo ketinkika kange ozolele tungisa nkyo vava ntete yani kroki bebokelelanga muna France muna kifalance muna kimputulikezo bavovelevo planta ya umpedia ka Biro de Tidi ya ubekusoneke na ya nge wizaka ka ingindu zako ya ubesinga kutudila yo muna papela mpasivo enzo aku unaikadila ntete ya telama mpapela ntete gyantikilanga voke luzayanga ko Biro de Tidi Lukengezi vanga kivanga volukatu ikidi kuna papela tukotele wa kunatela mesegi kuna tunga ya umpetunga betunganga Biro de Tidi esalu yo ya onso ngita vova ibevanganga votela mesekala enzo wako awegya kaimenetela maunludi utudilu wa ungvo nki maza mafite kota munankati kwanzo Biro de Tidi Lukengezi ya umpe maza bekotesa ango maza mafite katuka kuna nzila ya mpwena meza koto kulumbuluame ya utimu na betimu na ngakotesa bekotesa ngomaza idina vo Biro de Tidi Lukengezi ya ukikul benana mio benana ngui esa lukikul bazeto mayovanga una yenzoa kuvo ya mpwena ina yakete ina kanti kuzaidi entalu kikilo ozoleleo tekela kovo teko ozoleleo teka Biro de Tidi Lukengezi ya ubekuizanga bezi fimpe nzo batezele enzo ya yempo evonga nkyantalo avonga ina nkyantalo aleva ina ya ubesinga kuza yotala besinga kuza kuvovesa vo enzo ako yoyo ntalo kingandi olendi otekela lumwene kanchema esalo ya imvovele ndambu kwa nikaka benampedi aka esalo ya yingi bevanganga ngekina obokela kaka yuvusa kaka yuvusa nkidi akaluvanganga idinavo kwa yeto kikilutaiza kunsiza kinzenza munakanda utavava vo watunga kanti kibeta kusadisa ku Biro de Tidi Lukengezi ya ndiyo wizidi mpasivo munasadisa oyeto kikilu twaiza kunsiza kinzenza kanti kayeto kaka kunkangwa ontono wakalavo kuna Kongo wina wakala kungola wakala ku Kongo diafu wakala ku Gabon yeto ontono kaka ngolo za kukaka tayo guizana ngolo za kukaka za kubakatula kuna bene na bakoto kunti aku
kokontsonsi nge ozolelo tungila yidina vo biro de tidi lukengezi ekini kya kilumonango ntwalam I biro de tidi lukengezi voluwele mpediaka kunantsuka ekini kyoko kala kikala ivava na kikilu toma mwena enomba kikilu ya biro de tidi lukengezi nanga tuwizanene biro de tidi lukengezi yani kikilu utasadisa yeto twayiza kuntsiza kinzenza muna falansi bavovele vo diaspora diaspora nakimputulukezo wiziri kikilu kutusadisa umunakanda ntuikide nzimbu kwa nleke kwa mbuta bandide nzimbu biro de tidi kedianga nzimbu za muntu ko salu kikilu ke salanga idina vulubokela waungizi di pasivoto avovela ediambo tuzoele vovelo vava mpangi amemona yakala mono kadi mpangi ulolo mpangi amona yakala ovuende kuna nti ya Congo diafwa ovo Congo Brazzaville yani ntsonekene yani vo nzeto ma kulanda kwa ingi ekikongo kinovovanga ntswaswa nikine ye kikongo kivovokango kwaku Congo Brazzaville vo Congo diafwa kanti mambo to mavovanga nzeto mamugwa wawu ngizidi kuna kwange mpasivo wavovela ntete diamo tutoma monanga engudi zetu za tuuta ngudi zetu za tuuta muna wana yetu tuuti di mvambanu bekalanga yawu mvambanu bekalanga yawu munawei ngudi za yingi zikalanga vo atekolo bautukidi kwa mwana nyankento zola ketoma kuba zola lutila kwa tekolo bautukidi kwa mwana ni ayakala ekuma dikadilange mpile ya ena monovo bati kiuvu kyoko kadi mpenge tata kiuvu kyoko se kiampasi fioti kanti kimpasi kwa yingiko idina vungizidi pasivo ya vuvele ya ediambo diadi ngudizi oyeto angudi kadi mono mpe ingudi kimwana ndomba ko ingudi mvukaka zisi divonto onto amana kitu kampwen wa pemba kanti ingudi nkalanga ingeta yo kikilu ngudi zankaka yo kikilu bekalanga ntswaswa ne kikilu bekalanga zao ngudi zankaka kaya ngudi za onto noko engudi za zina zikalanga yentswa aswani ampile ya inavo owana bautukidi kwa mwana nkento atekolo bautukidi kwa mwana nkento iketoma gyanga lelanga su lutila kwa atekolo bautukidi kwa mwana ayakala ngudi za yingi voka zolanga nkento mwana ndiko ngudi zina kezizolanga onkento mwana niko zayanga mpe atekolo baba na ketuma kubazolako enganzi kekalaza ovo ekuma kekalanga kiawu kwa mwana nkento ndo ana ovo kwa mwana nyanzitu yikuma kyakina mpedi akakekala mwena atekolo andi ngudi za ingi kikilu zinamu ntamu zankaka omwana nkento keneifu yamboteko ntamu zankaka ovo mpe omwana nkento kavanga kwanikaka diambu ko kanti kinavo ngudya mbuta ngudya mbuta talakaka mambo ngudya nzitu ke ngudya mbuta ko ngudya nzitu kekunzolanga kwanikakako wawu ekume kyakina kezolelanga ko kwa mwana andi onkento mwana andi ikume kyakina mpe kemenge na atekolo ani somo na timbo ziola atekolo babana kanti kekinafu kyamboteko idinavo kwa yetu azingudi tunakala yowana kwa yena zingudi lunakala yatekolo o atekolo onsono atekolo ako kadi menga mawano babana endamwa menga kumpe inamuna nkati kadi vomuwano utukidi kona kwa mwana kwa yakala ntekolo ako kikilu ketulensa vambulangako vokuzolanga ngudi ya mwano ndo ayo nako lusadila kaka kuzodingi kaka o mwana kwa nzitu ko kanti atekolo ako fete kubazola idina vokelu vambulangako
luyambulanga kikilo efuki avambula vena kikilo yengudi zankakavo vana kena kailo madia maatekolo mona vo ntekolo nkaka madia mayingo ntekolo nkaka madia makete luyambulanga efuki oke kina fuki amboteko idinavo kinavo mwaneto kadi yetu akento yetu tukuba utanga mwaneto nkazi yetu ovovele kadi bevovanga vo mwana vo kedilanga ko kegemanga ko yani ovovele disongele vo bala dibaditi disongele vo monake monanga oidina vo oyetu azingudi vonge ngudi unavo vangilanga unefuya mpile yoyo ovangilange mama mpile yo okaya ngatekolo ovambulanga tekolo ankaka zola ankaka kutoma kubazolanga ko kemboteko tusobe fuyetu lusala kyambote yoyo